Hello everyone, welcome back to the channel. আজি মই আপোনালোকৰ মাজলে ইণ্ডিয়ান পলিটিৰ ওপৰত অন্য এটি ভিডিঅ' লৈ আনিছো। যেহেতু আমি গম পাইছোৱেই যে ইণ্ডিয়ান পলিটিৰ পৰাও কিমান ইম্পৰ্টেণ্ট কুৱেশ্যনছ আহে। সো যেনেকুৱা ধৰণৰ কুৱেশ্যনছ আগৰ বছৰবোৰত আহি আছে, সো সেইবোৰৰ ওপৰত বেছড কৰি সেই গোটেই PYQsবোৰ এনালাইজ কৰাৰ পিছতেই যেনেকুৱা ধৰণৰ এক্সপেক্টেড কুৱেশ্যনছ আহিব পাৰে, যিবোৰ টপিক্সৰ ওপৰত আহিব পাৰে, সেইটোৰ ওপৰত বেছড কৰি মই আপোনালোকৰ আগত কুৱেশ্যনছবোৰ প্ৰিপেয়াৰ কৰি আনো চ' ডেট কুৱেশ্যনছবোৰ কেনেকুৱা আহে সেইটো গম পোৱাৰ লগতে আপোনালোকে সেই কনচেপ্টবোৰ মানে কুৱেশ্যনছবোৰ যিবোৰ কনচেপ্টৰ ওপৰত আছে সেই কনচেপ্টবোৰো যাতে ক্লিয়াৰ কৰি যায়, যাতে এক্সামত আপোনালোকৰ একো ধৰণৰে প্ৰব্লেম নহওক। তো সেইবাবে আজিও মই আপোনালোকৰ মাজত 50টাকৈ ইণ্ডিয়ান পলিটিৰ ইম্পৰ্টেণ্ট কুৱেশ্যনছ লৈ আনিছোঁ। আপোনালোকেও মোৰ লগত আনচাৰ্ছবোৰ কৰিব ট্ৰাই কৰিব। মই যেতিয়া কুৱেশ্যনটো আপোনালোকৰ স্ক্ৰীনত যেতিয়া ওলায় তেতিয়া প'ষ্ট কৰি ল'ব, তাৰপিছত নিজে এনচাৰটো এবাৰ কৰি চাব। তাৰপিছত মই যেতিয়া এক্সপ্লেইন কৰোঁ তেতিয়া মিলাই চাব আৰু শেষত আপোনালোকৰ স্ক'ৰ কিমান হৈছে সেইটো কমেণ্ট বক্সত জনাব নাপাহৰিব, ঠিক আছে। আৰু নোটছৰ কথাটো মই আপোনালোকক কৈয়ে দিছোঁ, প্ৰপাৰ হেণ্ডি নোটছ আপোনালোকে সকলো ছাবজেক্টছৰ পাই যাব উইথ জাষ্ট দ্য এমাউণ্ট অফ 99 rupees। তো আপোনালোকক যদি নোটছ লাগে তেনেহ'লে কণ্টেক্ট কৰি মেলি নোটছবোৰ লৈ ল'ব পাৰিব, ঠিক আছে। চ' এতিয়া বলক আজি আমাৰ প্ৰথমটি কুৱেশ্যনলৈকে যাওঁ। Which article empowers the president to summon a joint sitting of both houses of parliament? So, কোনটো আৰ্টিকলে প্ৰেচিডেণ্টক এই পাৱাৰটো দিয়ে? চ' সেই আৰ্টিকলটোৱে হৈছে আৰ্টিকল 108। আৰ্টিকল 108এ পাৰ্লিয়ামেণ্টৰ যিটো জইণ্ট ছিটিং সেইটো কৰাৰ এটা অপৰচুনিটি দিয়ে, আৰু এই যিটো অপৰচুনিটি বা এইটো পাৱাৰ কাৰ হাতত আছে সামন কৰাৰ, সেইটো থাকে প্ৰেচিডেণ্টৰ ওপৰত। নেক্সট, which article states that the directive principles of state policy are not enforceable by any court? ইয়াৰে কাৰেক্ট আনসাৰ হ'ব অপশ্যন এ, আৰ্টিকল 37। আৰ্টিকল 37এ ক্লিয়াৰলি কয় যে DPSPবোৰ নন জাষ্টিচিয়েবল হয়, মানে কোৰ্টৰ দ্বাৰা এনফৰ্চ কৰিব নোৱাৰে। হাউএভাৰ তেওঁ যিবোৰ মানে DPSP সেইবোৰ ফাণ্ডামেণ্টেল হয় ইন গভৰ্নেন্স। নেক্সট, the emoluments, allowances and other expenses relating to the office of the president are charged on the, ইয়াৰে কাৰেক্ট আনসাৰ হ'ব অপশ্যন এ, consolidated fund of India। এক্সপেন্সেছবোৰ চাৰ্জ কৰা হয় অন দ্য কনচলিডেটেড ফাণ্ড, ঠিক আছে। প্ৰেচিডেণ্ট, জাজেছ আৰু CAGৰ এই এক্সপেণ্ডিচাৰ্ছবোৰ মানে পাৰ্লিয়ামেণ্টৰ যিটো ভোটিং সেইটোৰ লগত ছাবজেক্টেড নহয়, ঠিক আছে। নেক্সট, which article of the Constitution prohibits discrimination on grounds of religion, race, caste, sex or place of birth? So ইয়াৰে কাৰেক্ট আনসাৰ হ'ব অপশ্যন এ, আৰ্টিকল 15। আৰ্টিকল 15এ ইকুৱেলিটি এনশ্যোৰ কৰে, য'ত নেকি কোনো ধৰণৰ ডিছক্ৰিমিনেশ্যন হ'ব নোৱাৰে বুলি কয় অন এনি গ্ৰাউণ্ডছ। আৰু মই আপোনালোকক আগতেও কৈছোঁ যে আপোনালোকে যদি এডুকেশ্যন ৰিলেটেড কিবা এক্সাম দিব লৈছে তেনেহ'লে নিশ্চয়কৈ আৰ্টিকল 15ৰ কথা, আৰ্টিকল 21ৰ কথা, এই আৰ্টিকলছবোৰৰ আৰু আৰ্টিকল 17ৰ কথা, এইকেইটা আৰ্টিকলৰ কথা আপোনালোকে একেবাৰে জানিবই লাগিব, কিয়নো এইকেইটা আৰ্টিকলৰ পৰাই ঘূৰাই আপোনাৰ কুৱেশ্যনছবোৰ আহিব পাৰে, ঠিক আছে। যেনেকৈ আৰ্টিকল 15ৰ আণ্ডাৰত ন' ডিছক্ৰিমিনেশ্যন বুলি কয়, মানে ইকুৱেলিটিৰ কথা কয়। আৰ্টিকল 17এ কি কয়? আৰ্টিকল 17এ আনটাচেবিলিটি এবলিছ কৰাৰ কথা কয়। দেন আৰ্টিকল 21ত আমি ফ্ৰী এণ্ড কম্পালচৰী এডুকেশ্যনৰ কথাও দেখোঁ, আৰু আৰ্টিকল 21ৰ আণ্ডাৰতেই বেলেগ এটা ভাগত আমি ছেকশ্যনত কি দেখোঁ যে ৱাটাৰ চেনিটেশ্যন ফেচিলিটি, এই সকলোবোৰ ৰাইট টু মানে ক্লিন ৱাটাৰ, ক্লিন এনভাইৰনমেণ্ট, এই সকলোবোৰৰ কথা আৰ্টিকল 21ৰ আণ্ডাৰত আছে। তো সেইবাবে এই তিনিটা আৰ্টিকল আপোনালোকে একেবাৰে মনত থৈ দিব, ঠিক আছে। নেক্সট, which feature of the Indian Constitution has been borrowed from the Constitution of Japan? So জাপানৰ কনষ্টিটিউশ্যনৰ পৰা কোনটো ফিচাৰ বৰো কৰিছে? ইয়াৰে কাৰেক্ট আনসাৰ হ'ব অপশ্যন এ, procedure established by the law। Next, the judiciary protects fundamental rights under Article 32 and dash of the Constitution। ইয়াৰে কাৰেক্ট আনসাৰ হ'ব অপশ্যন এ, 13। আৰ্টিকল 32ত কি দিয়া গৈছে? তাতে দিয়া গৈছে সুপ্ৰিম কোৰ্ট প্ৰটেকশ্যন, আৰু আৰ্টিকল 13ত দিয়া গৈছে লজ ভায়লেটিং ফাণ্ডামেণ্টেল ৰাইটছ বিকাম ভইড। নেক্সট কুৱেশ্যনটো চাব, which article of the Indian Constitution mentions the continuance of the rights of citizenship? ইয়াৰে কাৰেক্ট আনসাৰ হ'ব অপশ্যন বি, আৰ্টিকল 10। আৰ্টিকল 10এ গ্যাৰেণ্টি কৰে চিটিজেনশ্বিপ ৰাইটৰ
continuance to subject to parliamentary law. Next, fundamental duties have dash social and economic significance. Correct answer hobo here option D, moral. Fundamental duties have patriotism, discipline aru citizens sokolor moral responsibility promote kore. Next, which of the following is called the temple of democracy in India? Here correct answer hobo option C, parliament. Parliamente jitu manu hokolor sovereign will hetu represent kore aru ki kore eitue amar laws govern kore. ঠিক আছে, aru kune kore through elected representatives law governing the country are framed. Yate hoy, ঠিক আছে, এইভাবে আমার যেটো পার্লামেন্ট এটো কি পপুলারলি কি বুলি কোৱা যায়, এটো পপুলারলি টেম্পল অফ ডেমোক্রেসি বুলি কোৱা যায়. নেক্সট, which article of the constitution relates to the conduct of business of a state government? Correct answer hobo option B, article 166. Article 166 এ provide করে rule for transaction of business of state government আৰু কি হয় all executive actions যেটো stateৰ হেইবোৰ গভৰ্ণৰৰ নামত লোৱা যায়. Next, the council of ministers is collectively responsible to the correct answer hobo option D, Lok Sabha. আৰু এইটো আমি দেখা পাওঁ আৰ্টিকল 75(3) আণ্ডাৰত, য'ত নেকি কোৱা গৈছে কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ্ছবোৰ অফিচত থাকিব only remains in the office while enjoying confidence of Lok Sabha. Next, which of the following statement regarding the Prime Minister of India is not correct? যিটো correct নহয় বুলি কৈছে. So ইয়াৰে correct answer হ'ব যিটো নহয় মানে সেইটোৱে হৈছে option D. কাৰণ ইয়াত কি দিছে, the prime minister can be removed if both houses pass a non-confidence motion by 2/3 majority. So এইটো কেলে wrong হয়? So মনত থব যিটো non-confidence motionৰ কথা কৈছে এইটো কি হয়, it is passed only in Lok Sabha. both houses ot নহয়, অকল লোক সভাত হয়. ঠিক আছে, আৰু ইয়াতে 2/3 of majority কৈছে, simple majority is enough, 2/3 হ'ব লাগে বুলি কথা নাই. ঠিক আছে, সো এই কিটা বস্তু অলপ তেওঁলোকে মানে গলতি যাতে ভালকে দেখি নাপাও বুলি হৰু হৰু মানে সেন্টেন্সৰ স্ট্ৰাকচাৰবোৰ চেঞ্জ কৰি দিয়ে, এটা দুটা ওয়াৰ্ড চেঞ্জ কৰি দিয়ে, তাতে ষ্টুডেন্টছৰ কনফিউজন লাগে. সো সেই কিটা বস্তু ভালকে মনত হ'ব যে নন কনফিডেন্স মোশন অকল লোক সভা, not both houses, 2/3 majority নহয়, simple majority হৈ যাব. ঠিক আছে, next, which of the following is a unitary feature of the Indian Constitution? Unitary feature হেইটোৱে হৈছে option C, single citizenship. ইণ্ডিয়াৰ আপোনালোকে জানে যে ফেডাৰেল আৰু ইউনিটাৰী ফিচাৰ্স দুটাও কম্বাইন কৰে সিঙ্গল সিটিজেনশিপ, যেটো এটা ইউনিটাৰী ফিচাৰ হয়, যেটো নেকি কাটছে কোনটো জেগাতছে বেলেগ হয়, এইটো ইউএছএ এৰ ডুৱেল সিটিজেনশিপতছে বেলেগ হয়. আমাৰ ইণ্ডিয়াত কি হয়, অকল সিঙ্গল সিটিজেনশিপৰ কথা আছে, যেটো এটা ইউনিটাৰী ফিচাৰ হয়. নেক্সট, fundamental rights are protected and guaranteed by the, ইয়াৰে কাৰেক্ট আনসাৰ হ'ব অপশন সি, কনস্টিটিউশনৰ দ্বাৰা প্ৰটেক্ট কৰা যায়. সো ফান্ডামেন্টাল ৰাইটছে কি কৰে, যেটো অথৰিটি এটো ডাইৰেক্টলি ডেৰাইভ কৰে কনস্টিটিউশনৰ পৰা, আৰু দে আৰ এনফোৰ্সেবল থ্ৰু কোৰ্টছ. নেক্সট কুৱেশ্যনটো হৈছে, when the right to property was removed as a fundamental right, who was the prime minister? সো মনত হ'ব যেটো ৰাইট টু প্ৰপাৰ্টি এইটো আগতে ফান্ডামেন্টাল ৰাইটছৰ আন্ডাৰত আছিলে, কিন্তু হেইটো ৰিমুভ কৰি এতিয়া কি কৰিলে, ৰাইট টু প্ৰপাৰ্টিটো এতিয়া কি হয়, এইটো এটা এতিয়া লিগেল ৰাইট হয়. ঠিক আছে, হেইটো এতিয়া ৰিমুভ কৰা গৈছে ফান্ডামেন্টাল ৰাইটৰ পৰা, আৰু যেতিয়া নেকি এই কামটো কৰা গৈছিলে হেইটো সময়ত প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ কোন আছিলে, হেইগৰাকী হৈছে মৰজি দেশাই. আৰু এইটো মনত হ'ব কোনটো এমেন্ডমেন্টৰ দ্বাৰা কোনটো ইয়াৰত গুছোৱা গৈছিলে বা শিফট কৰা গৈছিলে, হেইটো মনত হ'ব থ্ৰু 44th কনস্টিটিউশনাল amendment act 1978. ঠিক আছে, এই এমেন্ডমেন্টৰ দ্বাৰাই ৰাইট টু প্ৰপাৰ্টি যিটো ফান্ডামেন্টাল ৰাইট আছিলে হেইটোক লিগেল ৰাইট লৈকে শিফট কৰা গৈছিলে
Morarji Desaiৰ সময়ত next Article 76 of the Constitution of India relates to the office of the correct answer of option B Attorney General of India Article 76 establish কৰে Article Attorney General যিগৰাকী হৈছে Chief Legal Advisor of Government of India next According to the Constitution, a judge of the Supreme Court cannot be removed from office except by an order of the correct answer of option A. President. Removal process to কেনেকুৱা বাৰু পাৰ্লিয়ামেণ্টে এটা ইম্পিচমেন্ট মোশন পাস কৰিব আৰু যেটো ফাইনাল ৰিমুভাল অৰ্ডাৰ হেতু প্ৰেসিডেন্টৰ দ্বাৰা ইস্যু কৰা যাব নেক্সট The Bankruptcy Law Reforms Committee was established in which year correct answer of option B 2014 যেটো BLRC হেতুৱে ৰেকমেন্ড কৰিছিলে ৰিফৰ্মছ যেটোৱে নেকি ইনসলভেন্সি আৰু বেংক্ৰাপসি কোডলৈকে লিড কৰিছিলে 2016 ত নেক্সট Under the Regulating Act of 1773 the Supreme Court was first established in which city so here the correct answer of option B Calcutta The first Supreme Court of British India hetu Calcutta 1774 te establish kora goisile thik ase next In 1976 by the 42nd constitutional amendment a chapter on fundamental duties was added to the constitution as recommended by the correct answer option B Swaran Singh committee fundamental duties bore 42nd amendment এইবোৰ মনত হ'ব দেই কোনটো এমেন্ডমেন্টৰ দ্বাৰা এড কৰা গৈছিলে কোনটো ইয়াৰত সো ফান্ডামেন্টাল ডিউটিজ ফৰ 42nd কনস্টিটিউশনাল এমেন্ডমেন্টৰ দ্বাৰা 1976 ত এড কৰা গৈছিলে আৰু এইটো এমাৰ্জেন্সিৰ সময়ত স্বৰণ সিং কমিটিৰ দ্বাৰা ৰেকমেন্ড কৰা গৈছিলে আৰু কোড এড কৰিছে এইটো আমাৰ যেটো কনস্টিটিউশন তাৰে পাৰ্ট 4 এৰ আন্ডাৰত এড কৰা গৈছে নেক্সট Which of the following statements regarding the independence of the judiciary in India is not correct? Kuntu correct no hoy. So here the correct answer of option A. Judges are financially dependent on the executive and legislature for their salaries and allowances. So A2 no hoy. So judicial independence or require kore fixed salaries jitu consolidated fund or charge kora thake. হেতু ফাইনান্সিয়াল সিকিউৰিটি অফ জাজেস হয় হেবাবে জাজেস বুৰ ফাইনান্সিয়ালি ডিপেন্ডেন্ট নহয় এইটো ওয়ার্ডটো একেবারে ভুল হয় ঠিক আছে নেক্সট The Indian judicial system is based on ইয়াৰে কারেক্ট আনসার হ'ব অপশন D single integrated system ইণ্ডিয়াৰ এটাই ইউনিফাইড জুডিশিয়াৰি আছে সুপ্ৰিম কোৰ্ট দেন হাই কোৰ্টস দেন সাবঅৰ্ডিনেট কোৰ্টস নেক্সট Which article of the Constitution gives every citizen the right to apply for any public employment regardless of caste? Aru A2 amag right dise article 16(2)A. Tate dia goise je jibur government employment tate hokkolure apply korar equal opportunity ase tat kuno dhoroner discrimination nohobo based on caste, religion, sex or any other ground. Hokkolue equally apply koribo paribo. Next. Yate etia next question to sai lobo the features of single citizenship and parliamentary system of government in India have been borrowed from the constitution of okay ei question to sage repeat hoise moi agor baru ei question to apunalukor majole anisilo thik ase so apunaluke jodi mor agor video saise eitu to janiboi lage eitu basic question jitu single citizenship aru parliamentary system of government eitu karpa anisile so iare answer apunaluke mok dibo comment box ot তেতিয়া মই গম পাম কি আপোনালোকে ভালদৰে মন কৰি মানে ভিডিওস পৰ চাইছে নে নাই প্ৰিপাৰেচন ভালকে কৰিছে নে নাই সো ইয়াৰে আনসাৰ কিন্তু মোক কমেন্ট বক্সত লাগিব ঠিক আছে এটা বলক নেক্সট কোৱেশ্চন তো চাও Which article of the Indian Constitution deals with the appointment of ad hoc judges so yare correct answer of option C Article 127 Article 127 a Chief Justice of India allow kore with the president's consent যাতে তেওঁলোকে ad hoc judges সকলক appoint কৰিব পাৰে যেতিয়া নেকি মানে সুপ্ৰিম কোৰ্টৰ যেটো quorum to insufficient হৈ থাকে ঠিক আছে
Next question to hoise the principles of liberty, equality and fraternity were adopted from the constitution of here correct answer hobo option C France এই ideals bur French revolution or pora originate hoise aru এইটোৱে মানে আমাৰ যেটো preamble of the Indian constitution inspire কৰিছে Next question to hoise which article of the constitution deals with the sessions of parliament Correct answer hobo option A. Article 85. Article 85 e amar president ok empower kore jate tewe parliament summon koribo pare, prorogue session koribo pare aru lok sabha dissolve koribo pare. Next. The constitution 86th Amendment Act 2002 inserted which of the following into the constitution so moi je apunaloko koi asilo jetia neki DPSP fundamental rights fundamental duties ebro kotha sai tetia je moi koisu kuntu amendment or dara add korise kuntu yearot korise hebor monot hoi jabo boli ei tur karne koisu enoka dhoroner jodi question ahi jay apunaloke to nwaribo no jodi he kuntu amendment e ki add korise na jane thik ase ebabe important amendments bur bhaldore monot hoi dibo Etia yare correct answer hobo option B. Primary education is a fundamental right. A amendment or darai article 21A insert kora goisile jitu eniki education to 6 to 14 years or bacha hokolor babe eta fundamental right boli koisile. So monot hobo etur dara article 21A insert kora goisile. Next. The concept of rule of law has been adopted from the constitution of correct answer hobo option D United Kingdom Next Which of the following states has a bicameral legislature 2 houses so here correct answer hobo option A Maharashtra bicameral legislature ot ki thake tate legislative assembly or legislative council thake Next. Which standard method is used to conduct elections in India? Correct answer hobo option C. Etia to election or botor gom paise. So, eibur kotha to apanaloke basic kotha bur gom pae. The electronic voting machine or dara. Thik ase amar Indiat elections bur conduct kora jay. Next. Which article of the Indian Constitution provides for equality before law and equal protection of laws? So, here correct answer hobo option C. Article 14. Article 14 equality before law ensure kore equal protection of law ensure kore for every person within India. Next question is according to the constitution the prime minister is appointed by the prime minister kardar appoint kora jay he gora ke hoise president of India. President de prime minister appoint kore thik ase Next The idea of fundamental rights in the Indian Constitution is borrowed from the Constitution of correct answer hobo option B United States of America Indian fundamental rights bur jitu US er bill rights tar pora inspired kori lua goise Next question to sabo which of the following Indian dancers was the first woman to be nominated to the Rajya Sabha Correct answer hobo option A. Rukmini Devi Arundale. So, teu egoraki famous Bharatanatyam dancer aru cultural reformer tewe first woman dancer Rajya Sabhat nominate hoisile. Next. The right to education was added as a fundamental right in the year. So, here correct answer hobo option D. 2002. Jitu 86th amendment or dara insert kora goisile olobagote je mo apnaloko koisilu 21A ji eneki education compulsory kori tule for children aged 6 to 14 years Next question to sabo according to the constitution every state legislative assembly shall continue for correct answer of option B 5 years Article 172A fix kore jitu state legislative assembly normal tenure at 5 levels unless dissolved earlier Next question to sabo under which article is the organization of gram panchayats mentioned so here edu mention kora goise article 40 under
মানে ডিৰেক্টিভ প্ৰিন্সিপলছৰ আণ্ডাৰতে পৰে এইটো যিটোৱে নেকি ষ্টেটক ডিৰেক্ট কৰে টু অৰ্গেনাইজ ভিলেজ পঞ্চায়তছ আৰু যাতে লোকেল সেল্ফ গভৰ্নমেণ্টক প্ৰমোট কৰিব পাৰে নেক্সট কুৱেশ্যনটো চাব হোৱাট ইজ দ্য টাৰ্ম অফ দ্য ষ্টেট লেজিসলেটিভ এছেম্বলি আৰু তাৰ টাৰ্ম হৈছে অপশ্যন এ 5 years যিটো এছেম্বলি হেতু নৰ্মালি ফাংচন কৰে 5 বছৰৰ বাবে ফ্ৰম ইটস ফাৰ্ষ্ট মিটিং Next question to Sabo. A person is eligible to be elected as the President of India only if he or she has completed the age of. To yar agotu moi eta video apnalokok koisilwe. Hokolure mane minimum age to moi koi disilu. Je President hobole, Prime Minister hobole, MLA hobole, MP hobole kiman apnalokor age requirement hoy minimum. So yate ami gom pon je President hobole minimum apnar 35 years হ'ব লাগিব আৰু এইটো আৰ্টিকল 58 এ স্পেসিফাই কৰে এলিজিবিলিটি কন্ডিশনস প্ৰেসিডেন্ট হ'বলে তেও ইন্ডিয়াৰ সিটিজেন হ'ব লাগিব মিনিমাম এজ 35 ইয়াৰ্স হ'ব লাগিব আৰু লোকসভা মেম্বাৰশিপৰ বাবে কোৱালিফাইড হ'ব লাগিব নেক্সট Which article deals with the application of directive principles of state policy? Correct answer hobo option B. 37. Article 37 declare kore je DPSP bur non-justiciable hoy aru teo ei bur mane governance ot fundamental hoy. Next, a candidate can contest Lok Sabha elections from a maximum of how many constituencies? Correct answer hobo option C. 2. Election law allow kore egoraki candidate ok jate teo luke contest koribo pare from maximum 2 constituencies simultaneously. Next hoise, according to the constitution, no child below the age of dash years shall be employed in any factory, mine or hazardous occupation. Here correct answer hobo option C. 14 years. Article G224. Hey Article 24 a prohibit kore child labor below 14 years in hazardous industries. Next question to hoise, which article mentions joint sitting of both houses of parliament? Here correct answer option B, article 108. Next, which feature was borrowed from the British Constitution? British Constitution or pora parliamentary government to borrow kora goisile. India adopt korisile cabinet system, rule of law and parliamentary sovereignty ideas from Britain. So okol parliamentary government bulien hoy cabinet system rule of law heburu borrow korise. Next, which article ensures no person is punished more than once for the same offense? Here correct answer hobo option C. Article 20. Article 28 protect kore against double jeopardy, self-incrimination and retrospective punishment. Next we say the union list is mentioned in which schedule? So union list to mention kora goisile 7th schedule. 7th schedule ase apuna union list, state list aru concurrent list. Next question to sabo article 280 deals with, here correct answer of option D. Finance Commission. Finance Commission e recommend kore distribution of financial resources between union and states. Next hoise, procedure for amendment of the constitution was borrowed from, etu borrow kora goisile South Africa pora. South Africa India's constitutional amendment procedure bur influence korisile aru logote election of Rajya Sabha members. Next question to sabo abolition of titles comes under, here correct answer hobo option D. Right to equality. Article 18a titles pur abolish kore except military or academic distinctions jate equality maintain kori thobo pare. So imane asile ajir amar video ti. I hope apnaloke bhaldore buji paise jiman bor moi concepts bur clear koribo try korisu. Moi explanations bur besi dikhol na rakhu kiono ami kom homoyote maximum questions cover koribo try koru with clear and simple explanations. So apnalokor jodi konoba eta concept jodi olop tan lagise dena hole nistoy ko comment kori janabo. Moi apnalokor hokolobur queries tour koribo at least chesta korim. So ekeloge ami ad ei platformot hikibo ahisu, so ami hiki jabo lagibo hoine. So jiman bur queries thake apnaloke janabole hesitate no koribo aru logote video tu sai kenuka lagile
সেই বস্তুটো কিন্তু জনাব নাপাহৰিব আপোনালোকৰ তেনেকুৱা ধৰণৰ মানে যিবোৰ কমেণ্টছ পঢ়োঁ সেইবোৰ চাই ভাল লাগে আৰু লগতে মই যে মাজতে কুৱেশ্যন এটা সুধিছিলোঁ তাৰ এনচাৰটো নাপাহৰিব কৰিবলৈ ঠিক আছে তো আপোনালোকৰ কমেণ্ট বক্সত বহুত কাম আছে তো ঠিক আছে আজিলৈ আহিছোঁ আমি আকৌ লগ পাম অন্য এটি ভিডিঅ' থেংক ইউ ছ' মাছ ফৰ ৱাচিং